Partnerem tego odcinka jest Dom Maklerski XTB. Zachęcam do otwarcia rachunku demonstracyjnego. Link w opisie. Otwierając konto demonstracyjne wspierasz rozwój mojego kanału. Dziękuję. Witam serdecznie. Dzisiaj po południu Bank of England wraca do gry i znów nieograniczony skup aktywów. Co się dzieje? To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, zaczynamy. Ale na wstępie tego wpisu oczywiście zachęcam i informuję wszystkich, że wykresy pochodzą z dwóch źródeł, z platformy Xstation i z terminala Bloomberga. Bank of England wraca do gry i znów nieograniczony skup aktywów. Co się dzieje? Moim zdaniem najważniejsze wydarzenie, jakie miało miejsce dzisiaj od samego początku sesji europejskiej, to jest decyzja Bank of England w sprawie tego, co nazywamy skupem aktywów. Około godziny 12 Bank of England poinformował, że będzie nieograniczony sposób skupować obligacje, zwłaszcza te na dalszej części krzywej dochodowości. Bank of England rozpoczął bardzo potężną interwencję, wraca do gry, stara się doprowadzić do tego, żeby rentowności brytyjskich obligacji nie poszły już tak mocno w górę, żeby te rynkowe stopy procentowe nie doprowadziły faktycznie do mocnej recesji brytyjskiej gospodarki. No i oczywiście zobaczymy, czy za tym pójdą także aktywności innych banków centralnych. Wygląda na to, że Bank of England będzie starał się tutaj wychwycić jakiś szczyt. I jeżeli będzie występowała dalsza presja na to, żeby te rynkowe stopy procentowe ruszyły w górę, więc kolejne aktywności Banku Centralnego Wielkiej Brytanii znowu mogą mieć miejsce. Więc jestem także bardzo ciekawy, jakie będą tego implikacje, czy inne banki centralne będą powielały to zachowanie, tak żeby nie doprowadzić do tego, żeby rynkowe stopy procentowe przeskoczyły pewnego rodzaju poziomy, które naprawdę doprowadziłyby do mocnej recesji w gospodarkach tych krajów. Więc no, zobaczymy, co będzie dalej, jakie są konsekwencje tego. Warto zwrócić jeszcze uwagę, zanim przejdziemy do tych konsekwencji rynkowych, że w ostatnich miesiącach raczej banki centralne prowadziły do zmniejszania swoich bilansów, a teraz, kiedy Bank of England wraca do gry, i to nawet już od dzisiejszego dnia, więc widać, że tutaj nastaje pewnego rodzaju nerwowość wśród bankierów centralnych ze względu na to, co się dzieje na rynku. No i oczywiście zobaczymy, czy będzie to miało swoje konsekwencje. Zmniejszanie bilansów banków centralnych było działaniem, które w negatywny sposób odbijały się na rynku ryzyka, więc gdyby teraz znowu banki centralne miały wrócić na rynek, zacząć nieograniczony skup aktywów, swoją aktywność na tym polu, teoretycznie powinno być to bardzo pro-ryzyko działanie, więc ryzyko powinno się cieszyć, więc no, jestem ciekawy, czy przeniesie się to zachowanie na przykład giełd papierów wartościowych, które w pierwszej reakcji zachowały się klasycznie, czyli taka aktywność i powrót do gry banku centralnego i nieograniczony skup aktywów dał pewnego rodzaju nadzieję na dobrą sesję na indeksach giełdowych i w ogóle na rynku ryzyka. Jak zachowały się w ogóle te brytyjskie obligacje? Zwłaszcza na tej dalszej części krzywej, zobaczmy obligacje 30-letnie, jak zareagowały. Spadek o 70 punktów bazowych kilka minut po godzinie 12 stał się faktem. Kiedy zobaczymy dziesiątki brytyjskie, to ponad 50 punktów bazowych spadku obserwowaliśmy w ujęciu intradayowym po godzinie 12. Widzimy, jaka jest gigantyczna teraz zmienność na obligacjach 30-letnich. Widzimy, że to, co się teraz dzieje na rynku obligacji, jest kluczowe, dlatego bardzo często teraz ja wracam do tematu obligacji, gdy analizuję rynek pod względem kilku różnych tych najważniejszych klas aktywów. No i obligacje są teraz tym numerem 1. Z ciekawostek jeszcze warto zwrócić uwagę, że te proponowane obniżki podatku w Wielkiej Brytanii to są największe obniżki od 1972 roku. Ta aktywność fiskalna ma być naprawdę na sporym, ma być ta aktywność naprawdę bardzo, ale to bardzo mocna. No i jak zareagują stawki na rynku pieniężnym, one już oczywiście także podlegają gigantycznej zmienności. Na chwilę obecną szczyt cyklu podwyżek stóp procentowych w Wielkiej Brytanii jest wskazywany na maj 2023 roku i poziom 6,237% jest teraz wskazywany, więc widzimy, że te stawki jednak sygnalizują, że te stopy procentowe jednak pójdą mocniej w górę, a nie tak jak wcześniej zakładano,
że będą one jednak na nie aż tak wysokich poziomach, które zostały wyceniane na przestrzeni ostatnich dni po decyzji Fedu w sprawie stóp procentowych. Więc to, co się dzieje, jest niezwykle interesujące. Jestem bardzo ciekawy, jakie będą tego konsekwencje rynkowe, bo to jest dla nas teraz najważniejsze. Oczywiście rynek walutowy zaczynamy od analizy euro do funta brytyjskiego i w tym wypadku widzimy, że w pierwszej kolejności funt brytyjski zareagował umocnieniem, ale teraz się osłabia. Euro do funta brytyjskiego ma szansę znowu wrócić nad poziom 0,90. W takiej sytuacji byłaby to zachęta, żeby zwiedzić te maksima sprzed kilku dni, które obserwowaliśmy na bardzo istotnych, ważnych oporach. Jeżeli jesteśmy teraz przy obligacjach, cały czas warto obserwować także te amerykańskie, które zareagowały także umocnieniem o 10 punktów bazowych. Skala jest wyraźnie mniejsza, ale także ten ruch Banku Centralnego Wielkiej Brytanii, Bank of England, który wrócił do gry i rozpoczął znów nieograniczony skup aktywów, spowodował presję na to, żeby też te rynkowe stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych zaczęły spadać. Natomiast kiedy przeanalizujemy sobie te dziesiątki na przestrzeni od 1970 roku, od lat 70., to widzimy, że poziom 2,70 okolice, poziom 4% i poziom około 6% są wskazywane jako miejsca, gdzie najczęściej podczas tych 40-50 lat rynek najczęściej się konsolidował, więc ten poziom około 4% ma znaczenie i rynek naprawdę będzie do tego przywiązywał dużą wagę. Dlatego nie dziwmy się, że dzisiaj zaczęliśmy już wyraźnie odbijać na fali tych informacji z Bank of England od tego poziomu 4%. Jestem ciekawy, co się dalej wydarzy w tym miejscu. Natomiast kiedy zobaczymy w ogóle zmienność w tym miesiącu na amerykańskich dziesiątkach i porównamy to z tym, co się dzieje na globalnym indeksie obligacyjnym, gdzie widzimy naprawdę gigantyczną bessę, o czym było wczoraj w materiale, to nie pozostawia nam to złudzeń, że teraz rynek obligacji jest jednym z najbardziej atrakcyjnych, zmiennych, gdzie ważą się losy koniunktury w gospodarkach tych najważniejszych krajów na całym świecie. A jak rynek prognozuje, gdzie będą te przyszłe stopy procentowe? 4,468% na maj to jest to, co teraz wskazuje nam rynek pieniężny. Widzimy cofnięcie, widzimy, że te działania moim zdaniem przyniosły skutek taki, że trochę oddalają się perspektywy, że stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych osiągną swoje apogeum na poziomie 4,50%. Jeżeli te rynkowe stopy procentowe będą spadać, będzie szansa na jakieś wzrostowe odbicie na indeksach giełdowych, więc jestem ciekawy naprawdę dzisiejszej sesji, wyniku dzisiejszej sesji na Wall Street, o czym oczywiście będzie za chwilę, natomiast cały czas pamiętajmy o tym, że rynek cały czas patrzy na zachowanie rynkowych stóp procentowych. I jeszcze przeanalizujmy te europejskie, niemieckie papiery spadły o 20 ponad punktów bazowych, czyli także widać zmienność. Reakcja na niemieckich papierach była widoczna. Ma to więc to, co się wydarzyło w Wielkiej Brytanii dzisiaj po godzinie 12, przełożenie także na papiery niemieckie. Kto jest kim w Europejskim Banku Centralnym w Radzie Dyrektorów, widzimy na następnym slajdzie, a rynek pieniężny dla strefy euro pokazuje, że szczyt cyklu podwyżek stóp procentowych jest przewidywany na lipiec 2023 roku, że stopy procentowe w strefie euro sięgną poziomu 3%. To jest to, co wycenia dzisiaj rynek pieniężny po tej decyzji Bank of England, który wrócił do gry i znów rozpoczął nieograniczony skup aktywów. Teraz już przejdźmy do rynku walutowego niezwiązanego z funtem brytyjskim, czyli euro-dolar. Widzimy, że tutaj raczej nie ma ochoty na jakieś wzrosty. Amerykański dolar raczej będzie dalej w tym wypadku kupowany i perspektywy, żeby w kolejnych dniach do końca kwartału był kupowany, są zdecydowanie bardziej prawdopodobne. Na dolar-jenie obserwujmy, czy przekłada się zachowanie obligacji na umocnienie jena japońskiego. Teoretycznie tak powinno być, no ale oczywiście zobaczymy. I rynek ryzyka to także rynek Bitcoina. Jeżeli nie dojdzie dzisiaj do zamknięcia świecy na dobowych minimach, to jednak znowu mogą się pojawić nadzieje na to, że Bitcoin tworzy tutaj swojego rodzaju drugie dno. No, także zobaczymy, co ten Bitcoin nam dzisiaj tutaj wymyśli. I indeksy giełdowe, które teoretycznie mogą dzisiaj spróbować wykorzystać ten pretekst do wzrostowego odbicia, do tego, żeby
Czerwcowe minima, okolice potężnego wsparcia 1580, gdzie mamy średnią 200-sesyjną na wykresie tygodniowym, żeby te okolice dokonały jakiegoś większego wzrostowego odbicia. Jeżeli tak się nie stanie, będzie to zły sygnał i naprawdę zachęta do tego i zwiastun, że kolejne dni przyniosą nam nawrót tendencji spadkowych. Bardzo źle wygląda DAX. Spadek poniżej poziomu psychologicznego 12 000 punktów zachęca naprawdę do nawrotu do tendencji spadkowej. Kiedy zobaczymy, jak zachowują się spółki europejskie z tego indeksu Eurostoxx, to pomimo tego, że wskaźniki analizy technicznej, takie jak tutaj ten opisywany RSI jest na poziomach wyprzedania, to jednak przypominam jeszcze raz, oscylator RSI oscyluje, jak sama nazwa wskazuje, i fantastycznie sprawdza się w horyzontach cenowych, a nie w trendzie, więc teraz mamy trend, więc nie obserwujmy wskazań płynących z oscylatorów, takich jak RSI, CC i jakieś inne oscylatory, które badają nam wykupienie, wyprzedanie. Teraz nie jest czas na tego typu wskaźniki analizy technicznej. I jeszcze kolejna ciekawostka pokazująca w tym wypadku wskaźniki JP Morgana, które dają nam informację, że zmienność na rynkach developed markets, czyli tych głównych rynkach najbardziej rozwiniętych, jest już wyższa na rynku emerging markets. Wniosek jest taki, że na rynkach daytraderzy mają raj. Zmienność jest duża, niskie koszty transakcyjne, więc spekulacja idzie pełną parą. Takie są wnioski płynące z tych wykresów, które teraz są w tle. Rynek surowcowy, zachowanie obligacji oczywiście cały czas sprzyja temu, żeby złoto zaczęło spadać, no chyba że faktycznie doszłoby do korekty znaczącego spadku rentowności, to w takiej sytuacji złoto będzie próbowało wzrostowego odbicia, natomiast moim zdaniem szansa na to jest niska. Spodziewam się zakończenia kwartału miesiąca bardzo blisko minimów, tak żeby przenieść te sygnały, które zostały utworzone we wrześniu na te duże terminy, interwały czasowe. W takiej sytuacji naprawdę sytuacja długich pozycji na złocie jest bardzo zagrożona. Ryzyko długich pozycji teraz jest ogromnie duże. I proszę zobaczyć na ropę naftową. Ropa naftowa moim zdaniem z surowców najbardziej odbija. Stara się wykorzystać fakt bliskości średniej 200-sesyjnej. $75, przypominam, na wykresie to widać bardzo dobrze do tego, żeby spróbować jakiegoś rodzaju odbicie wzrostowe. Natomiast dopiero moim zdaniem pokonanie poziomu $80 będzie tym znaczącym sygnałem, że faktycznie tak się dzieje. I teraz na koniec oczywiście dział poświęcony krajowym polskim aktywom. Jako że zaczynamy od obligacji, więc także na polskich papierach skupmy się na samym początku. Poziom 7% rentowności jest atakowany, jest właśnie teraz testowany. Zobaczymy, czy się stanie to, że trwale wyjdziemy na ten poziom. Poziom ma moim zdaniem duże znaczenie i nie widać w ogóle zachowania analogicznego polskich obligacji do tego, co się działo na tych największych papierach po decyzji Bank of England, który wraca do gry. A jeżeli zobaczymy, jakie są perspektywy co do przyszłości stóp procentowych w naszym kraju, czyli porównujemy oczywiście stawki WIBOR-owe 3-miesięczne do tych stawek frasowych i oczywiście wnioski są jednoznaczne. Nie widać praktycznie żadnych zmian. Do końca tego roku nie ma być żadnej podwyżki stóp procentowych, pomimo tych zawirowań na rynku długu, na rynku przyszłych stóp procentowych na całym świecie. Stawki, które oznaczają i wyceniają to, co się ma stać na polskich stopach procentowych, nie pokazują żadnych zmian. Tutaj nie ma być żadnej podwyżki stóp procentowych do końca tego roku i być może będzie jedna 25-punktowa na początku przyszłego roku, jeżeli oczywiście dane o inflacji, które poznamy w piątek i w kolejnych miesiącach będą sygnalizowały, że Rada powinna jednak podnosić stopy procentowe. Także ten rynek moim zdaniem zareaguje przede wszystkim na to, co się pojawi w piątek, na danych o inflacji dla naszego kraju. Na następnym wykresie porównujemy zachowanie dolar złotego i dolar do węgierskiej waluty od 1993 roku i widać także na dłoni, w tym wykresie długoterminowym, że węgierski forint traci zdecydowanie bardziej niż krajowy złoty, no i jest zdecydowanie najsłabszym ogniwem w całym tutaj regionie Europy Środkowej. Dolar złoty coraz bardziej potwierdza to, że zakończymy prawdopodobnie cały miesiąc i kwartał nad poziomem 5 zł.
Bez wzrostów euro-dolara nie ma szansy na to, żeby dolar-złoty spadł poniżej tego poziomu. Euro-złoty także szykuje się do trwalszego wyjścia na poziom 4,80. W momencie tworzenia tego wpisu pojawił się bardzo ciekawy raport, który sygnalizował strategów Société Générale, który mówił wprost, że ze względu na ryzyko geopolityczne bank rekomenduje długie pozycje na dolar złotym, dolar do forinta, dolar do czeskiej korony i dolar do południowoafrykańskiego randa, czyli ryzyko geopolityczne jest teraz znowu w grze, jest głównym czynnikiem, który powoduje osłabienie walut emerging markets naszego regionu, związanego oczywiście z wojną. No i oczywiście zobaczymy, czy będzie to się materializowało w postaci kolejnej fali przeceny wszystkich naszych walut. Na koniec warszawska giełda papierów wartościowych. W tym wypadku, jeżeli dzisiaj zakończymy sesję na minimach blisko poziomu 1400 punktów, to moim zdaniem jest ogromna szansa na to, że czeka nas mocny spadek i przetestowanie minimów z 2020 roku, okolic 1250, czyli że przed nami następna fala wyprzedaży polskich akcji. Czy tak się stanie? Zobaczymy. Dzisiejsza sesja ma duże znaczenie, ponieważ zbliżamy się do końca miesiąca i kwartału, zbliżamy się do dyskontowania danych makroekonomicznych. Sytuacja na giełdach papierów wartościowych na całym świecie jest zła. My jesteśmy najbardziej odsłonięci na ryzyko geopolityczne związane z wojną. Rynek krajowy jest najbliżej położony źródła konfliktu z tych największych, najbardziej płynnych, więc jeżeli inwestorzy zagraniczni muszą redukować ryzyko z powodu ryzyka geopolitycznego, no to automatycznie sprzedają polskie akcje, stąd też polska giełda jest taka słaba i to jest główny czynnik, czyli wojna jest głównym czynnikiem, dlaczego giełda papierów wartościowych w Polsce jest na tak niskich poziomach. Dziękuję za słuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, i widzimy się i słyszymy jutro o poranku. Życzę dzisiaj spokojnego wieczoru, wszystkiego dobrego i oczywiście stopy zwrotu w tych bardzo zmiennych czasach. Pozdrawiam.